obair a bhí a ghiasa nó fógra an Ríocht. Chun dul ó áit go háit ag insint an na daoine mar gheall ar an grá úntaach atá ag dia de gach aon duine dúin. Leis sé na daoine a bhí tín. Duine sé scéalta mar gheall ar an grá úntaach atá ag dia dúin. Agus mún sé faoin grá sin. An tríú Rúndiamhra Lonrach, Fógra an Ríocht. Ar nahar atá an nabh go néfar danam go dagad a Ríocht go néinte de cholar an talamh mar néinte ar nabh. Arnar an le húil tar dúna nniu agus mar dúna beacha mar bahamid ar bethe cúna féin is nálaigh sin na gathú ach saoir sin bhulk amen. Sé de bheith huire atá lán de grasa tá an tíúna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from a íosa. An éhhuir a bháthair de gui ar an arpaci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith huire atá lán de grasa tá an tíúna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from a íosa. An éhhuir a bháthair de gui ar an arpaci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith huire atá lán de grasa tá an tíúna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from a íosa. An éhhuir a bháthair de gui ar an arpaci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith huire atá lán de grasa tá an tíúna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from a íosa. An éhhuir a bháthair de gui ar an arpaci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith huire atá lán de grasa tá an tíúna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from a íosa. An éhhuir a bháthair de gui ar an arpaci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith huire atá lán de grasa tá an tíúna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from a íosa. An éhhuir a bháthair de gui ar an arpaci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith huire atá lán de grasa tá an tíúna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from a íosa. An éhhuir a bháthair de gui ar an arpaci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith huire atá lán de grasa tá an tíúna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from a íosa. An éhhuir a bháthair de gui ar an arpaci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith huire atá lán de grasa tá an tíúna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from a íosa. An éhhuir a bháthair de gui ar an arpaci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith huire atá lán de grasa tá an tíúna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from a íosa. An éhhuir a bháthair de gui ar an arpaci inis ar ó an bás. Amen. Lord an ahar agus an bhach agus an spirit néamh. Mar bhí ar dús mar tá inis agus mar a bheits go brach le scéal na scéal. Amen.